Jesus, Sydney, Siwa. And everyone then we main mandate. Yes, as in Gonanga, Ushiyum Shab, the Pisa Band. Even a time to sell us. But after then, without the better than AMAZWI, irreparable process. What any is into entertaining food is that it was the display of Christian character. Yeah. Kuba, it is Bible exactly tells yes. It is the main person that we should start. Sifunde kuye kuba leli Christian njani. Yeah. Siphila kanjani, sihamba kanjani. Simbona uYesu kwenzekile zonke izinto, inhlungu zimumza. Kodwa uthi uYesu kuyo yonke lonto. Iresponse yakhe asimboni esithi, let me use my powers ukudestroy amajoni. Kodwa uthi bawo baxolele. Kuba kuyabonakala uba imesi lena incebe athi uPaul thetha ngayo athi sisindiswe ngenceba ayomsebenzi yethu. Jesus. Kuyabonakala uba it is one of these people that identifies the Christian. And ke ngoku eyona nto ingamandla into yoba indaba ye-forgiveness ithi kuyeseyiveza kuyayidisplay uba ayibonakali ncam xa kumnandi. Kodwa if you are a Christian, it is pressed and persecuted, left, right, and center. What do you do when your back is facing the wall? And sometimes it's not even the consequences of your own action. But you say there's as a Christian, we have a responsibility. And it is in our nature. Because thank you, Lord. So asithi ke ngoku xa sezimfungwini xa simingxaki esizibona ingathi Jesus. noko lena bekumele uba akukho nje kuvele enye ikharekta. Kodwa yileyo into engapholiseli ngamandla kum when I was looking through this uba yes wayedisplaye noba sendimkile mna niyokwazi kangezinto uba zinzi-Christian. Inceba lena that is beyond limitation. Yeah. Anizuyidisplaya phakathi kwenu qha, but yiyo ezoniqhuba even naxa seniyoshumayela lithi izono ziyaxolela and i-compassion le ibe lapha ngaphakathi because isizene. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Sizafunda incwadi kaLuka chapter 23 verse 43. Ifunde ngohlobo. Thank you, Lord. Inene ndithi kuwe namhlanje uyakuba nami eparadise. Lizwi lesibini Yesu Kristu Jesus ayithethe inkambiso. Hallelujah. Uthixo usibonisa inkonzo. Yeah. Wone inkonzo eyenziwa nguThixo enkonzweni. Ndithi xa sitsho le nkonzo uYesu Kristu akuyo ivulisa umlomo. Le nkonzo uYesu Kristu xa uqala nayo phaa 32 ithi yenze ukhakhayi nomqobo yethu apho ungenamfumana ujani khona. Ke kwathiwa ke apha Kristu wayenza inkonzo kungekho ndawo yosithela. Namhlanje sibona kungekho ndawo yosithela kusemqobeni indawo. Kodwa uYesu Kristu uvula inkonzo. Ivula inkonzo uYesu Kristu kule ndawo evula umlomo. Usibonisa ukuthi umlomo lo xa ufika apha kuKristu uyavula. Uvulwa umlomo noba sekusemqobeni. Simile ke namhlanje sithi sinamabhada ngapha
sinelinye kwecala zilapha enkonzweni. Tusho ukuthi iBhayibhile ayikhange ibe iyenza politics zakhe. Le nkonzo lena yayibhaliwe inombhalo ethi lo ngumkani wamaYuda. Ine-translations ezintathu ze-languages ezazikhombela uxesha. To show that this was a building into nayo yenziwa yayiminqabiso. Sibonile ke ukuthi kumabhada ebekho ngenjongo ezahlukeneyo. Noko nje iBhayibhile isithi ngabambi, there were no names, babengenamagama. EyesiNgesi ithi there were criminals. Criminals ke zihambe zenziwe izinto ngezinto ziyogaxeleka nasemnqamlezweni. Apha ke sibona i-criminal yezinye i-criminals ithokoba. Sibona enye i-criminals ingayiseleso into uThixo onguYesu Kristu ayivulele umlomo ngayo kwasekuqaleni. Namhlanje le criminal yesibini ngokwendlela ayibeka ngayo umbhali iza apha isiziswa zizinto ezenzileyo. uThixo usibonisa ke ngoku apha ukuthi aba bantu babini benze izinto ngokufanayo. Udathi omnye, yintoni wena ongcono kuyo ungeyamthobela uThixo? Uthi omnye ukuba unene ngunyana kaThixo zisindise ngokudala basindisa. Sibona uThixo apha ezisuthando, ezise-relationship, ezisuthando, ezisa i-comfort zone. Uthi xa lo wesibini wemqondayo uba ubuyele ezingqondweni, uthi kuYesu Kristu, ndincede ndisindise. Xa ufikelela endaweni kaKristu ufuna uncedo, ufuna usindiso, ufuna i-comfort, ufuna uthando, ufuna zonke izinto. uThixo ufuna indlela yakhe, literally ufuna indlela yakhe. Kule ndawo uYesu Kristu akamnikanga nje uthando elinye ibhada, limnike indawo yohlala. Uthi apha ezweni lakhe, inene namhlanje ndiyaba nawe paradise kababa. Wenze the best return ever in the midst yendawo azibona sekuyo. Jesus. Kwincwadi kaYohane chapter 19 verses number 26 and 27 kunelamahlombe. uYesu ngoku akumbona unina naye umfundi abemthanda emikhona, uthi kuye unina, "Fazi, nanko unyana wakho." Andule athi kumfundi lowo, "Nanko unyoko." Amen. Kule ndawo sifunda kuyo siyakhunjuzwa indlela uYesu akhiwe ngayo. Siyakhumbula ukuba kaloku uYesu lo wayenziwe ukuba abe inyama, wathi enobuthixo noko eyikumkani emazulwini, kodwa wehla emhlabeni wazokunxiba inyama. uYesu was 100% God, but he was also 100% human. Amen. Now ubonakalisa kule ndawo ubuhuman bakhe. Amen. Glory to Jesus. uYesu wayeyi-firstborn kuMaria. Amen. uYesu uhlala esibelethweni sikaMaria singazange sahlala mntu before. Amen. uMaria lo owaye-engaged kuYosefu. Amen. Now kule ndawo kwesi siganeko nje uYesu esemnqamlezweni apha kulilixa apho uYosefu nongumyeni kaMaria sebemshiyile uMaria. Amen. Sizawukhumbula ukuthi in the olden days, amen, ootata were the ones who were providers of their families.
otata were the ones besebenzela imindeni yabo. Amen. Kwakungavumelekanga ukuthi umuntu ongumama asebenze azise ingeniso endlini. Amen. Glory to Jesus. Now apha uYesu kule ndawo uyi-firstborn. Njengoba seswelekile nje uYosefu ubonakalisa ukuthi as the firstborn bekanguye njengoba kudala ukuba ungu-firstborn son. Amen. Uyindlalifa. You have to take indawo katata wakho and provide for your mother and provide for your siblings. Amen. So uYesu kule ndawo uyi-provider efemelini yakhe. uYesu kule ndawo nguye ozisingeniso. Amen. Now ujonge umama wakhe uMaria. Uyafika umama wakhe uyambona ukuthi unyembazana ubuhlungu ngoba ingathi kuMaria kukhona into ethi I wonder ngishwa ngulonyana ngubani na who will provide for me. Amen. Xa sele umkunyana wami endithembele ngaye nokuba ebenabo abanonyana emveni kukaYesu kodwa ngubani na who will provide for me. Amen. Now uYesu uyibona le ubona umkhonzi wakhe bemthanda hamba naye. Amen. Uyabona ukuthi all I can do now ukumcingela umama wami is that I can give her lonyana onguYohane ukuze abe lonyana wakhe. Amen. Loo nto leyo ithetha ukuthini ke ngoku uthi xa sidlula kuyo ukuthi nathi ibandla eli is a symbol like lisymbolizwa as umuntu ongumama. Amen. Lisymbolizwa as umuntu ongumama. Now uYesu ubonakalisa nokuthi apha he was God also. In the same time as he is a human, he was God. Uyabonakalisa ukuthi now I have to disconnect myself kuwe Maria ndiyoba nguThixo wakho kodwa ukushiyi wedwa Maria nawe unyana wakho uzujonge kuye nawe nyana uzujonge umama wakho. Amen. Loo nto leyo iza kuthi ke ngokusilibandla ukuthi nathi uYesu ukufa kwakhe avuke. He didn't just leave us. Amen. Umuntu before ukuthi andinishiyi kodwa ndinishiya ndamcelela umoya oyingcwele akazuza egameni lakhe kodwa uzoze egameni lam. Amen. Nathi silibandla sishiywa ngasisodwa. We have a provider among us. Amen. Umoya oyingcwele osimuselayo imihla ngemihla phambi koThixo. We may fall apart, we may do izinto ezahlukeneyo, singazi ubuhlungu, singatshutshiswa noko kodwa we are not alone. Amen. Ndiyawucela sithile phaa ku-Matthew 27 verse 26. Ithi apha malunga nesimbi yesithathu uYesu wakhala ngezwi elikhulu esithi eli lamasabakatha oko ukuthi Thixo wam undishiyelani. Ndizawucela futhi njengesithile nje kancinci andizugxila kule vesi chapter yoqulo chapter 16 verse 22 ithi inhlobondaba ibhokwe ethwaliswa lizono. 22 abesesithi yozithwala zonke izono zabantu lo bhokwe iye nazo apho ungadlali mntu khona. Amen. Apha siva uYesu apha uthi eli lamasabakatha. Amen. Oko ukuthi bawo Thixo wam undishiyana na. Amen. Bazalwane uYesu kule process yakhe kule process ye-Passover. Amen. uYesu kuyafumaniseka uba kanjani. Okay. Kwi-Old Testament kwi-Old Testament wafumaniseka uba abantu xa ngaba benezono umuntu okanye onile okanye enze loo nto ayenzileyo amen uthathwe ibhokhwe iqhele ukuthi kwenziwe yonke lo process leyo. Amen. Kuyafumaniseka uba apha kule verse nansi apha kule nqulo chapter 16 verse 22 kuthiwa uAaron wafumaniseka uba wonile unyana bakhe bathathe iziqhubiso izinto ezingafanelekanga. Amen. Endlini kaThixo ngelaa xesha le-Old Testament.
So kuyafumaniseka ukuphaya uzake ukuziswa kwebhokwe yonke into kuthiwa la bhokwe uzothetha u-Aroni kuyo. Amen. Ukuthetha kwakhe zonke izono zikaSerayeli zizothathwa uzozithetha zonke zibe phakathi kwalabhokwe. Amen. Emveni kokulobhokwe ikhathelwe enhlamba apho kungahlali umuntu khona. Amen. uYesu elapha emnqamlezweni bazalwane xa ngaba wawunile kwaSerayeli wawuphuthelwa ngaphandle komzi. uYesu simfumanisa uba apha ubethelelwe ungaphandle komzi. Amen. Ubethelelwe emnqamlezweni. Amen. Sivame ukulamazwi athi eli lamasabakathana okuthi bawami undishiya ngantoni na. Amen. uYesu washiywa nguThixo umoya oyingcwele owayengaphakathi kwakhe ngenxa yokuthi umoya oyingcwele onguThixo wasindwa zizono ezaziphezu komzimba kaYesu. Amen. Izono ezaziphezu komzimba kaYesu bazalwane zizono zethu ngoba athi iBhayibhile wathi amagushela isono esihlabathi lonke. Amen. Wazithathela kwezonke izono zethu uYesu. Amen. Ngela xesha uThixo akazange akwazi ukunyamezela amanyunyezi ubuso bakhe wabusithelisa kuYesu ngenxa yokuthi uYesu esindwa zizono zethu. Amen. Izono zehlabathi ziphezu kwakhe. Haleluya. Bazalwane uYesu ukhulu kakhulu umsebenzi awenzileyo. Amen. Siyayibona iPasika yaseJerusalema, ikhona yaseJerusalema kodwa ikhona leyaqhutshwa ngaba balishumi elinanye because omnye lo wayamncasha uYesu. Apho athi uYesu apho athatha isonka aqhekeza athi njani lo umzimba wami onikelwa ngenxa yenu. Asogqiba athathe inantsika into eselwayo asogqiba athi kubo selani eli igazi lami eliphalazwa ngenxa yabaninzi. Amen. uYesu inkulu kakhulu inyweba asenzele yona kakhulu inkulu Yesu into asenzele yona inyweba ngoba yena asizale. Amen. Ngoba lo eli kamasabakathana wayethwele thina ngela xesha ehambe wofana nathi. Amen. Ethi iBhayibhile wafana nathi waphinde wavuka nathi. Amen. Ngexesha asengcwabeni njengokuthi umoya wavusa uKristu kwabafileyo, la moya wavusa uKristu kwabafileyo emangcwabeni nathi sasiphaya kuye ngela xesha uKristu avuka emangcwabeni. Sivuka sinobomi obutsha. Amen. Jesus. Mighty Jesus. Amen. Sizawufumana amazwi wethu kakuncwadi kaJohn chapter 19 verse 28. Ifundeka ngolu hlobo. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto zifezekile ukuze sifezeke isibhalo wathi ndinxaniwe. Xa uyifunda phaa kwincwadi kwi-English version Jesus knew that his mission or assignment was now finished. And to fulfill the scripture, he said, I am thirsty. Lamazwi apha athethwa nguJohn. Apho uJohn athi uYesu wayesazi ukuthi imission yakhe now iphelile okanye igqibile. Amen. Lamazwi athethwa nguJohn apho uYesu esemnqamlezweni eGolgotha. iGolgotha ndiyifanisa nendawo yokufela. Amen. Indawo yokunqaba. Amen. Kodwa kuloo ndawo yokunqaba kuthiwa iGolgotha. Nkosi yami kwavuka ukuphila. Amen. So apha ke ngoku uthi Jesus knew that his mission was now finished. Amen. Ndibanjwa indawo ethi he knew. Amen. The knowledge is power. Amen. When usazi. Amen. Egameni likaYesu when usazi imithi onoyifumana. Amen. Uma singabantwana bakaThixo, uma singazi zininzi izinto esinongazazi. Amen. Which is ukwazi oku is powerful. Ngoba uYesu uba wayengazange
apha itsho ke ngoku uJona uthi and to fulfill the scripture he said I am thirsty uthi ukuthi le nto ike yavezwa kwi-Old Testament now izwi kaThixo liyafulfileka kule ncwadi amen ngokuba uthi uYesu mayethetha ngokwakhe uthi ngokuba ndihlile emazulwini andizanga zokwenza okwam uthanda kodwa ndizokwenza okwalo undithumileyo ukuthi kwafuneka iphathisiwe uYesu owayezoyenza emhlabeni amen intombi yomsamariya ifika kumthombo apho uYesu wayehleli khona amen then uYesu uthi kuye mayipha amanzi amen then intombazana refuse ukunika uYesu amanzi yayingazi ukuthi lo ucela amanzi unamandla kubomi obunzima phakathi amen uYesu wayenamanzi uthi umuntu ondinika la manzi uthe umandla ndinika la manzi azaphinda nqalo phakathi ngoba singanqanda physical siwafumana amanzi ngoba unomnqalo the spiritual test amen umuntu enqandwe ngaphakathi umuntu enqandwe spiritually ikhona ingane because the spirit man impacted the physical man ubona abantu besenza izinto physically ayiqalanga physically iqale in the spirit okwenza washiwa ngabazali amen yonke into okhulele kuyo imenza ukuthi ekwenza izinto ezirong amen iqale in the spirit amen ufumene ivoid yangaphakathi le void yamenza ukuthi abulala abantu amen ngoba engenaxolo ngaphakathi amen so apha sibona le ntombazana ingayazi ukuthi la manzi zawanikwa kuYesu ngamanzi akuphila amen so apha uYesu ukunqanwa kuYesu esemqamlezo kubonisa ukuthi the willingness yokugqiba the God's work amen wayezogqiba umsebenzi sengathi ndiyabona esithi yekathapula profeta amen ukuthi unqano because wayesithi uYesu bethamisa emqamlezweni amen wayesithi esisono amen but ngoku apha unqano lwakhe apho uYesu wayenqanelwe imiphefumulo yethu amen nathi sikhona kule ndawo singonyana bakathixo uYesu is our brother nathi kunemiphefumulo ekumele siyisenze namanzi awafumanayo amen kunemiphefumulo emelihle le nto siyidileyo amen ukuze ingaphindi ixanana phakathi amen ilizwi lethu lesithandathu sizalifumana kuYohane chapter 19 verse 30 bendifanele ukufunda ngesixhosa sifana nayo babili esixhosa naxolisa abangcwele lithi uJohn chapter 19 verse 30 when Jesus had tasted it he said it is finished then he bowed his head and gave up his spirit hallelujah so apha elilizwi Yesu Kristu alithethayo lesithandathu it is actually an English translation yegama lesiGrike ekuthiwa ngutetelestai lithetha ukuba it comes from a verb ekuthiwa ngutelio and lithetha to bring to an end to complete or to accomplish hallelujah so elilizwi uYesu Kristu alithethayo in Greek lisignifies a successful or a completion of a particular action hallelujah so isayazi basi apha kwilanguage zabithi tenses, past tense, future tense, present tense, and all those tenses. So any use lona, it is actually in perfect tense. So in present tense, it is an action that has been completed in the past, but with its results being in effect until today. Hallelujah. So apha kula mazwi Yesu Kristu obathethayo esemqamlezweni esithi kugqitywe. Sibona uYesu Kristu esenza intando kaThixo esibawusise besitsho. Okokuba esenza intando kaThixo emhlabeni until ade ayigqibe. Hallelujah. Sibona uYesu Kristu esenza intando kaThixo up until the last stage of hanging on the cross and die. Hallelujah. Akathanga xa selefika emqamlezweni. Xa yebona uba ngoku ziyakhala ebiza kuba athi ayesu Thixo ngicela ukuyumva. Kodwa uThixo uYesu Kristu ubona esenza umsebenzi ade awugqibe. Hallelujah. Sibona uYesu Kristu ude atsho kuJohn 6 apho athi xa njengoba esatsho uba wenza intando kaThixo okokuba uzile emhlabeni esuke ezulwini hayi ukuzokwenza intando yakhe kodwa ukuzokwenza intando kaThixo intando kaThixo uyayicacisa ke ngokuba ithini intando kaThixo apha thina igqiba uthi okokuba ngosuku lokugqibela bonke abantu akuThixo
kuye abavuse ngosuku lokugqibela. Hallelujah. So sibona uYesu Kristu apha esesemnqamlezweni ezisa usindiso of mankind, salvation of mankind, salvation of mankind, even mankind apha bambethelele emnqamlezweni. He was bringing salvation to them. Hallelujah. Ngayo lo mankind, they didn't deserve it, and so didn't we. Hallelujah. Although yayenzeke in the past, but that salvation of mankind is still in effect in namhlanje. The salvation of mankind is actually a gift, for it is something that we didn't wait for. Hallelujah. Lubabalo ngoba siludeserve while we are sitting here. Kodwa sasindiswa ngalo ubabalo. Olenziwa nguYesu Kristu emnqamlezweni. Hallelujah. uYesu Kristu emnqamlezweni simbone senza umsebenzi kaThixo wokuba senzise ngamalungisa kaThixo. Sihleli thina apha, even apha bembethelela bangcwele emnqamlezweni, wayebenza balungisa ukulungisa kukaThixo. Us sitting there, we are not just the righteousness in front of, we are the righteousness of God. Babona apha kuthi ngokuba thina ngalo uYesu Kristu wabethele emnqamlezweni senziwa ukulungisa kukaThixo. Hallelujah. Wherever we go thina sihamba sikulungisa kukaThixo ngoba uThixo wethu phila apha kuthi because we have been saved. Hallelujah. Ngalo msebenzi kaYesu Kristu emnqamlezweni simbona uYesu Kristu nangona bekunzima, but we are seeing him staying in his position. Simbona ehlala kwi-position, not backing off. Kodwa simbona ehlala kwi-position yakhe yokwenza umsebenzi kaThixo awunikiweyo. As kusitsho senyubana uYesu Kristu, he has given a divine assignment. Kodwa wayenza uKristu divine assignment until he completed it. This divine assignment uYesu Kristu akathanga xa kunzima, kodwa waqomba ngoku makabuye kungakangayekelela. Kodwa kube nikwe umsebenzi nathi sithu uba njengoba sihleli apha, we are given divine assignments that we are called to complete. Hallelujah. Which is also to bring salvation to mankind. Ngoba uYesu Kristu akafanga wagosana ezulwini. Izulu linguYesu Kristu, it lives within us. Hallelujah. Ngalo umsebenzi ogciniweyo ngoYesu Kristu sibone the rebirth of mankind. Nge-rebirth of mankind sibona abazalwane bephinde bazalwa kutsha, ngoba that is actually where we belong. Thina singobantu baphilele emhlabeni, abazalwane emhlabeni. We do not belong to this world. Yingakho I think in reverse ethi bana we may be in this world but we do not belong to this world. Ngakho umsebenzi woYesu Kristu awenza emnqamlezweni sibona abazalwane bezalwa ukutsha emoyeni. Hallelujah. Bezalwa ngokutsha besindisiwe kodwa bephila impilo bekumoya, bengaphili impilo yasemhlabeni although besemhlabeni. Hallelujah. Ngakho umsebenzi uYesu Kristu awenzayo emnqamlezweni sibona abantu bephila kuye uYesu Kristu. Hallelujah. Bephila kuye uYesu Kristu and they are maturing in the Lord. Hallelujah. What they are maturing in the Lord, they are matching to the full standard of Christ. Ngoku sihleli apha emhlabeni. Hallelujah. Njengoba thina silapha, we are called to match the full standard of Christ. Abantu lebe ndiphila uYesu Kristu abantu abangamaziyo bambona kuthi bangcwele. Imisebenzi uYesu Kristu wayeyenza, it is still in effect namhlanje. For umuntu umsebenzi uYesu Kristu awugqibayo emnqamlezweni usa-apply namhlanje bangcwele. Because of the finished work uYesu Kristu wawenzayo emnqamlezweni, we are seeing mankind isindiswa kuzo izolo, and sibona mankind avoida isiwoko. Hallelujah. Sibona mankind ivuma ukuxolelwa izolo. Hallelujah. Ngokuba isiwoko ithi iBhayibhile usho uYesu Kristu actually uba isiwoko was not created for men, it was created for uSathane namadimoni akhe. Therefore we don't belong to hell. Amen. Ngoku ithi abantu are not going to go to hell because of izolo, they're going to go to hell because of failure to accept salvation. Awenzayo emnqamlezweni bangcwele sibona abantu bakaThixo befumana ubomi obungunaphakade. uYesu Kristu ubomi bethu, uYesu Kristu uphila ungunaphakade, uYesu Kristu sisonka sobomi. Athi eloku uthe wasidla isonka sobomi uyakufumana ubomi obungunaphakade. Hallelujah. Yingakho xa usidla apha isonka sobomi sonke singumzimba kaYesu, singasideli for the sake of eating it because we believe that we are worthy to eat it. Kodwa usidla ukuqomba ngaso esi sonka I have received ubomi obungunaphakade. Ushilo uYesu Kristu wathi eloku udla umzimba wami wofumana ubomi obungunaphakade. Thina sihleli apha walking around kweli lizwe, kodwa thina sihamba sinobomi obungunaphakade. Yes. No one can take that away from us. Jesus. Ngalo umsebenzi uYesu Kristu awugqiba emnqamlezweni, we are seeing the redemption of mankind from sin. Thina we are saved and we are saved to forgive sin. Yingakho nomzalwane lisho ilizwi umzalwane ubeyibonile uthini uyamxolela. Thina we are not saved to uba sibamba abantu ngesono. We are not saved to uxolela abantu uba ningaboni izizathu kuYesu lisezawusindiswa. uYesu sele wasisindisa. uYesu Kristu akakhetha usindisa abanye.
ndicela undithandazele because babona le nto ilapha kuwe because bayayiqonda unamandla ophilisa umntu ogulayo haleluya ngayo uyesu kristu umsebenzi wenze emnqamlezweni wiwe akawugqibanga ngoba thina sibe nezifo kodwa ugqiba ngoba thina siphilise izifo ngomsebenzi owenza uyesu emnqamlezweni akawugqibanga ngoba thina sife kodwa ugqibe ngoba sizise usisindiso nababungu naphakathi kubantu abangamaziyo uyesu kristu ngoba there's people out there abangamaziyo uyesu kristu and when we tell them ngoba there is salvation there is a chance of you getting ubabungu naphakathi uyesu kristu sindisa ubabungu naphakathi to those people hallelujah ubabungu naphakathi it's not a matter of abantu bafe and then sithi you're gonna break xa sibaxelela ngoyesu kristu asisanga sobomi azisubabungu naphakathi we have got salvation today hallelujah ngoba ajathi xa ecacisa ngoba thina actually injongo yethu emhlabeni it is to appeal yabona xa sithi to appeal it is something eseliyenziwa but abantu were failing to accept ngoku thina we are appealing to them ngoba uyesu kristu esindisayo uyesu kristu oxolile izono uyesu kristu onikeza ubomi obungu naphakathi anditshilo uyesu kristu wathi umsebenzi wakho ngokuba ngosuku lokugqibela abavuse bonke ekufeni ngoba thina we don't die we actually live forever ngayo umsebenzi yesu kristu ogqiba emnqamlezweni wakugqiba ngoba qhambe izigqoki ezimpilweni zethu haleluya okokuba thina we bring okokuba thina we break all the cases zongendawo azibopha kuthi ngoba umsebenzi wagqiba emnqamlezweni ngayo umsebenzi yesu kristu ogqiba emnqamlezweni okokuba thina siqhawule amacebo kasathane okokuba futhi siqhawule even the weapons of Satan zithi noma zidirector against us sithi umsebenzi wagqiba emnqamlezweni we will not prosper in the name of Jesus. Now umsebenzi uyesu kristu wagqiba emnqamlezweni we are seeing restoration of mankind ngoba ndithi mose bangcwele abantu bakathixo babephila esonweni they've lost i-origin yabo bephila isona that's no way they belong asitshilo ukuba even isihogo ayisenzelwanga abantu uthixo angasidala ihogo asifanele abantu ngoba ubade kanjani abantu uphinde bathotharisho you can't do that your God doesn't do that hallelujah ngomsebenzi uyesu kristu wagqiba emnqamlezweni we are seeing restoration of mankind we are seeing reconnection of mankind back to their origin and ithi thina uthixo wawudala lo mzimba ogqiba umzimba wawungaphili usisidumbu nje kodwa uthixo waphefumulela umoya wakhe kuwo lo mzimba waphefumulela umphefumulo wokuphila kwathi kwaphila umzimba ngokuthi nasihleli apha we are not asinguyo abantu bahleli apha kodwa we are actually spirits in the body ngoba nje bathi nasihleli apha singumoya emzimbeni simnqula umzimba yingakho nokuthixo xa ifuna abantu basebenza uthatha thina ngoba thina siyi-transport yokuthixo basebenza ngomoya ophila apha kuthi xa sibone i-connection of mankind kuye uthixo sibone ukuthi abantu they've been brought back to their origin of which origin kubani kuthixo ngokuba thina we were in God phambi kwabadala nehlabathi phambi kwabenza umzimba we were in God ngoba ngaphandle komphefumulo uthixo leliziba ngeyingaphile haleluya because of umsebenzi wagqitywa ngesu kristu emnqamlezweni we are seeing uthixo release the supernatural and divine peace thina siphile apho we have peace atsho uyesu kristu kuba I think uthetha xa ethandazela abafundi babo ngoba I am leaving you with a gift of peace of mind and heart thina sihleli apha ingakho lokuduka kwekuzi babangcwele liqhubekanga abantu abasindiswayo bakhubeki abantu abasindiswayo bakhubeki ngoba we have Jesus who is the Prince of Peace hallelujah unesindiswa uyesu kristu ethululele ediposita ispirit of peace emzimbeni yethu hallelujah sibona uyesu kristu ngomsebenzi wagqiba emnqamlezweni ethumele the supernatural and divine power ezimpilweni zethu thina sihleli apha we don't fear anything ngoba thina we have been deposited with power that comes from God ngoba uyesu kristu was God ngokoyima emnqamlezweni hallelujah sibona ngomsebenzi yesu kristu wagqiba emnqamlezweni sinikwa zigunya igunya lokuthetha nantoni esifuna uyithetha ngeempilo zethu nangeempilo zabantu bakathixo ezizawunceda abantu bakathixo hallelujah ngomsebenzi weyesu kristu wawenza emnqamlezweni sibona hallelujah uyesu kristu ethululela intsikelela athi Paul athi all praise to God who has blessed all of you with all spiritual blessings all because you are in heaven sihleli apha thina uthixo mhlabeni kodwa we are in heaven xa sithi uthixo uphile ezimpilweni zethu uthixo uhlala apha lithi uthixo sithi uhlala ezulwini xa sithi uthixo uhlala ezulwini athi uyesu kristu kubafundi bakhe ukuba ubani uyandithanda ilaleli imithetho yam ayenze mna nobawo sizohlala kuye sezikhaya kuthi ukuthi le mizimba yethu likhaya lizulu kuthi ukuthi sihamba thina apha sihamba nothixo sisezulwini so kufuna ukuthi nantoni na i-circumstances esiyi-approacha zona sizi-approache as abantu who are located in heaven hallelujah ngomsebenzi uyesu kristu awugqibayo sibona abantu behlutshwa isono and are gaining i-holiness wathi uPaul athi ubana
before the foundations and the formations of the world, God called you and loved you to be his holy people. Hallelujah. Therefore, there's no one who can say it in a second way because before adale kwalihlabathi, before adale kwalomzimba ndandingcwele. Hallelujah. Ngomsebenzi Yesu Kristu awawenzayo emnqamezweni, sibona thina singabantu bandeni in glory with Christ. Hallelujah. Sibona thina singabantu who have been given authority namagunya. Hallelujah. Sibona thina singabantu abanikeza igunya namandla othetha ukuphila apho sibona ngekubomi khona. Ngomsebenzi Yesu Kristu awugqibe emnqamezweni, sibona thina sinikeza igunya namandla othetha ukukhanya apho sibona ubumnyama khona. Hallelujah. Ngomsebenzi Yesu Kristu awugqibe emnqamezweni, sibona thina sinikeza igunya namandla okubreaka any generational curses that have been laid upon our lives. Athi nokuqala kamameli nokutshaya idrugs, kodwa uyibreak that generation ngokunika igunya namandla ngakuyezibreak. Uthi nabafamily bakho uyabona ngathi kukho success kokwena kanye empilweni yakho, kodwa usebenza igunya namandla owalifumanayo ngomsebenzi Yesu Kristu awugqibayo emnqamlezweni, uthethe i-success empilweni yakho. Hallelujah. Ngomsebenzi Yesu Kristu awugqiba emnqamlezweni, sibona uYesu Kristu esiphilisa esinikeza ubumbungu naphakade sivuse kufeni. Hallelujah. Ade athi uPaul athi ubana athi uGod raised you with Christ. He raised you with Christ, and now you are seated with him in the heavenly realms because you are united with him. We are united with Christ, and therefore we are united with Christ. Then that means you are heavenly located. Hallelujah. Now you say to Jesus Christ, sibona uYesu Kristu enqedikilo zethu. uYesu Kristu angawuyeka ukwenza umsebenzi wawuyeka, kodwa wenze wade wawugqiba so that thina singazokufa. Hallelujah. Because it was Sizafunda Luke chapter 23 verse 46. Wadanduluka ngezwi elikhulu uYesu wathi, bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Uthe akuba etshilo waphuma umphefumlo. Uthi uYesu xa ethetha, I think it's in the book of Matthew, uthi andizanga kuchitha umthetho, but I have come that I may fulfill the law. uYesu, we will see xa sifunda iBhayibhile into yoba ngaba previously indlela yomkhulu okanye indlela ekakwenziwe ngayo because of the fall of man, umntu was constantly in the presence of the Father. Yes. So because umntu was always in the presence of the Father, now because of isono waphela egxothwa in the presence of the Father. Now kwanyanzeleka uba uThixo because ubakhuphile in his presence ogqiba wabeka ikrele to close indlela ezayo. He needed to make a way for abantu baze kuye as God. He needed a way of communing nabantu. So kwakunyanzeleka uba kube khona imvu okanye kube khona as a form of worship, abantu babe nemvu, kube khona umbingeleli, kube khona isibingelelo. So it would be these things that would be present for this form of worship or whatever it is. Okay, ukuze abantu babe nonxibelelwano noThixo. So now uYesu, when the time comes for him to go on the cross, uza uYesu, the cross was already there, but now he's coming as the Lamb. Uthi John xa ethetha, bekani nantsi imvu ethabatha isuse isono sehlabathi. Aphinde uYesu aze as the priest, lo uzakuhlala, because kwakwenziwe akululwa uziswa izinto kuThixo. Kufuneka into yoba aqalane yena ancengezele himself, after zingcengezele yena atsho akwazi uba athi Thixo nazi ngezabanye. So he could not just talk for himself. Now indlela ekwakunqulwa ngayo okanye besethile omnye wespeaker lelo edlule apha wathi the new covenant okanye the Old Testament was now the fulfillment of the old, because the old only came in types and forms. It came in shadows. But I have not come to demolish, but I have come that I may fulfill the law. Because remember, was just a shadow of the original thing in the heavens. So I wanted to put, I think, is the fact that
Jesus Christ is the fulfillment of the scripture. And we are living in that fulfillment of those scriptures. Which we have to like that John, because he's showing himself as a shepherd. What I am this good shepherd that layeth his life for his flock. He's this good shepherd of this certain flock. But which I need to lay my life for. No one takes my life from me, but I lay my life. So everything that is carrying on the cross, it is a fulfillment of who you have been prophesying. When he's prophesying, I will make a new covenant and I will give you a new heart. Now we have to fulfill the covenant, because whenever we want peace, there needs to be a shedding of blood. The covenant, it comes into effect. Now we have to try to come as the lamb and the peace to fulfill or to bring effect of the new covenant into effect. Working ladies' life, you will find that when we come, they don't say but but after we have said, unto your hand I commit my spirit. And the new way of worship. It is not right that a man should be alone. And then he created a new species. After creating this species, he put the man into deep sleep. After putting the man into deep sleep, out of him, he takes his rib and he pull up a woman whom he said, the tambo lama tambo am. And Jesus not let his life. Because none of his bones was broken. His bones was not broken because he's not shit. But instead, they needed to shine on the soldier and the church the way to the tree of God. And Jesus Christ came and the way to the tree of God. He came and the tree of God. Jesus! Hallelujah! Lord, I commit my spirit unto you. It is without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. If we have said that had Jesus not laid his life, reconciling the world unto himself. He needed because it was God reconciling the world unto himself. Lord, unto your hand I commit my spirit. And without death, without Jesus dying, we needed to die in order for us to have life.